Assalamualaikum dunsanak. Malam ko ambo ka pai ka rumah. Ndak lo ka rumah tu, ka kosan Asro Sikumbang. Nah, wak jalan kini dulu. Kini ambo lah hampia sampai di Indaruang. Dan rumah ambo kan di Mato Aia dunsanak. Kini ambo ka Indaruang dulu mancigok si Asro Sikumbang. Tadi ambo lah telepon, nyo maleh dikunjungi, nyo latak, nyo latiah, ndak bisa, ndak ado carito. Asro ko kan karajo di tenaga honorer di Dinas Kebudayaan Provinsi Sumatera Barat, dunsanak. Tampeknyo tu di tapi lauik. Bara jauahnyo pai ka Sukamari, antah nio batapanyo di Bukik Karang Putiah ko, antahlah dunsanak. Sekaligus wak mancari si Puti. Puti ko jan salah dunsanak, bukan bininyo, tapi kuciangnyo. Kini ambo lah hampia sampai di Indaruang. Sabanta lai tibo di kosan si Asro. Wak caliak yo, apo nan tajadi di sinan. Kok ka berang-berang lah, kok ka maratok Asro, maratok lah. Lah sanak, ikuik awak samalam ko pai malalah. Lah, dadah. Lah sanak, awak lah tibo di kosan Asro. Kini wak kajuik nyo di. Jadi ikuik ambo di. Oh, kosannyo ko jauah ka bawah. Masuak lo ka bawah. Assalamualaikum. Awak lah tibo di kosan Asro. Lalu sanak, inyo tadi tidak buliah dinyo pai ka kosnyo dunsanak. Biaso sajolah dunsanak, kok ka berang-berang lah. Ah, ko nak Asro Sikumbang dunsanak. Ah, ko adiak ambo ko. Ndak serius ah, nak. Ibo yo, latihan lah. Ah, ado Puti. Alah, emosi lah. Lah, ko Puti kuciang dunsanak. Lah, dunsanak, pamit dulu. Ah, lah sanak. Asro lah tabaok, walaupun marunguik-runguik, maklumlah dunsanak, tadi inyo kan ndak muah pai doh. Kesimpulan dunsanak, Asro sadang bad mood malam ko. Tu nyo di balakang samo Puti. Puti tu, lah bakecek tadi ndak bininyo doh dunsanak, tapi kuciangnyo. Ah, caliak lah muko si Asro. Hai. Sorry ya, tadi ya bad mood, sabana bad mood den pun masih den dutoan, den dutoan sih, baa bad mood nyo. Ado maleh masih alak so nyo, iyo. Bad moodnyo masih dalam konteks tanda tanya ya. Jadi dunsanak, kini sudah awak japek Asro, awak ka Taman Budaya. Kabanyo, Mak San sadang nongkrong di sinan. Kan iyo nak Asro? Awak ka sinan dulu yo dunsanak yo. Ya, itu tiok batanyo ka den. Ayo, kini awak jalan dulu yo dunsanak ya. Yang jaleh Asro seperti patah hati malam ko dunsanak. Ndak ado patah hati doh, sabananyo. Masih mendustai diri dunsanak. Kini awak ka Taman Budaya dunsanak yo. Lah, taruih masuak Taman Budaya beko. Sanak, dek Asro mangambok nyo alun makan ruponyo lai. Kini wak bali dulu nasi untuaknyo sanak yo. Lah. Ado, itek lado ijau dah. Yo, habis. Habis dendeng tingganyo lai. Ya, babek. Aku mau babek. Eh, babek lai, babek. Babek lah, Dajan. Nah, sanak, awak kini lah di rumah makan apo namo dah? Ganti Salero di Lubek dunsanak. Awak kambalian nasi untuak Asro, sambalnyo babek dah. Babek sabungkuih, yo. Bara sabungkuih dah? Bara? Duo? Masih 17 ribu dunsanak, yo. Lah siap dibungkuih jo uda ko dunsanak. Itu lamaknyo kalau nasi di kadai nasi di Padang dunsanak. Beda di Jawa yo. Nan tak di Jawa, saba, sasek baliak Padang. Oke dah. Yo, Pak, makasih banyak, Pak. Lah sanak. Makasih, Pak. Ya, banyak. Ko nasinyo di rumah makan Ganti Salero di Lubek. Oh, sambalnyo babek tadi dunsanak. Mambujuak Asro supayo ndak mangambok. Iya, ah, ko dek ah. Thank you. Kayak rajo dah rasonyo hari ko dijapuik, ibadah nasi pada ado nan ngambok, kada ado nan mangambok ka den. Cuma lah mangambok den, namo lah manda deknyo. Lah, dunsanak, kini wak ka Taman Budaya lai. Bia si Asro makan tauge, awak sambia mancari Mak Sancang. Manga Mak Sancang? Bako, aku manga gaek tu kan. Bah, apo dia? Pakai testimoni beko kan? Oh, iya dong. Oke, kita sekaligus akan, oh, bahasonyo, bahasa Indonesianyo tu mangulas-ngulas makanan ko. Oh, review, review. Oh, iya, awak mereview makanan beko, Peng, sekalian bantu endorse apak tu. Walaupun indak bayia, nonton, nonton sudah tu bayia. Nah, nah. Nah. Selamat, Cu. Hai. Mak San di sana, ko Mak San, ya. Mak San sadang di Taman Budaya. Anu, madangan tu. Oh, samo nonton maulang Malam Bagurau. Ndak pueh doh. Ya. Ha. Lah. Kacang ada tempat. Sibuk nyari kuciang hilang. Hilang putih, kama putih tadi ko? Main suka. Ohoi. Jadi dunsanak, ambo lah basuo di Taman Budaya jo Mak San siko. Kami trio macan lah. Ah, si Asronyo ka tadi apo istilah lo, Mas Asro? Apa? Mereview makanan. Nasi tadi nan ganti salero tadi, tanyato urang lapau e salah. Ah, tambah dia. Apak ganti salero, awak ko manolong apak endorse dek apak. Awak mamintak babek, Pak, kok ikan baka. Tadi dunsanak danga kan, babek nan kami pasan, rupo nan dapek, rupo adalah ikan baka. Tapi ambo lai urangnyo ndak rumik. Ya. Suko mamparumik diri surang. Ya. Tapi kalau ka urang lain, ambo lai aman. Jadi, Mak, Mak sahari-hari manga, Mak, karajo, Mak? Sabananyo, eh. Buliah dunsanak awak tahu lo carito ko. Sampai hari kini ko. Lah ngopi. Hah? Sahari-hari? Yo. Jadi kecek ndak ado karajo. Ndak ado karajo doh? Karajo bapikia. Bapikia untuak malanjutkan nan ado di awak. Ha, itu. Makonyo kapalo agak model tu, Mak, rambuik jarang jadi bapikia nak, Mak. Bara Asro, lai oke, Asro? Ayo, Kak. Apo namo kadai nasi, ya? Ganti Salero. Ganti Salero mantap, Pak. Cuman bisuak-bisuak ko kadang salah samba ko mau berang urang, Pak. Awak, Pak, awak elok urang. Walaupun berang karajoan tadi, awak kecek kan alasan-alasan lain. Jadi, ambo barasil malam ko dunsanak manamui urang baduo ko tadi memang lah baniaik. Ah, tu lah Asro, ah, tu Mas. Sejak corona ko stok kayak artis tu nak susah dikunjungi, nak. Susah dikunjungi urang-urang ko. Kecuali hari kerja. Anu masuak tu, Mak? Ah, ko. Onde rama-rama sikuman. Tubek tu mah. Ndak mau, kalau lah bantuak itu, baliaklah kambang sama apo. Jadi, sanak, kopi Mak San. Masuak rama-rama. Masuak rama-rama. Bang Jati. Ah, ndak bisa tu pakai tu. Lah baranang, ya, sinan. Alam Arab. Yo, ndak, kalau di kampuang namonyo limpapeh. Iya, limpapeh. Kalau bahasa Indonesianyo? Limpepas. Ah, perbendaharaan awak. Limpepas. Ah, limpepas ini. Astagfirullah. Mako iyo lah kecek urang, apo tu? Onde, ndak bisa dimakan, eh. Nah, kamunya makannyo, jangan sembarang mencucuk, jangan masuk kamu. Ah, masuk kamu kopi. Ah, ado rebab mah? Ada. Ah, sampai aja rebab. Jadi itu. Biarlah Mak makan, ah, si Asro, ah. Makan, lah makan Asro, ah. Karano Amak bakarajo di dunia perabab kan? Eh, perabab. Dah pason tu, Mak. Baso tu. Dunia, dunia saluang, dunia rabab, dunia ya. Bukan peradaban dah, nah. Dunia gurau. Ha, ya. Jadi karajo Amak, kato ndak karajo, Amak tetap bakarajo, Jon. Tapi tak pikia. Ah, tu ah. Kan urang bakarajo jo tulang lapang karek, nampak tu karajo namo dia kak manjangkua. Ko indak. Awak tatap bakarajo, baa ka mukonyo. Ado pangaruah awak bapikia jo rambuik, Mak? Kecek urang, tapi Amak ndak mamakikin bana doh. Jadi itu pangaruah bini duo? Oh, indak juo. Ah, ado tanyo urang, cek. Iyo, Mak San ko bini duo, cek urang. Ah, sampai hari kini baru duo. Yang nio tambah, tinggalkan di komen. Ah, buliah misi formulir, gai. Oh, misi, misi. Buliah. Jadi tiru dunsanak tu nak elok tu. Kalau lai talok, tapi kalau lai adil, ndak masalah. Ndak masalah. Iko perdana mungkin. Iya. Untuk konten. Perdana kita ngupload, ya. Nah, mudah-mudahan berkenan ke masyarakat, wan. Iya. Nak, Mak. Dan cek lai nak, Mak. Wak buek juo acara-acara ko tarimo. Oh, iya, kito buek acara tatapi bapangaruh untuk kawan-kawan. Kan baitu? Iyolah. Bukan mampangaruhi kawan-kawan doh. Iyo. Ha, ko tabaliak, ya. Kita tidak mempengaruhi kawan-kawan, tapi bapangaruh untuk kawan-kawan. Ha, kan? Samo sih. Ndak, ah, babeda istilah. Mempengaruhi masuang. Ya. Nah, kalau Tapi bapangaruh yang positif. Menjadi inspirasi. Ah, itu maksudnyo. Itu cerdasnyo seniman tradisi. Jadi salah satu malam kini ado anggota Langkok Group namonyo Yal Malai. Malam kini dia sedang online di Lahan Panjang. Woi, mantap. Ah, alhamdulillah tadi lah wak caliak tayangannyo. Insya Allah oke. Lanjut, Diak. Lai bara nonton, eh? Lai rami nonton? Alhamdulillah tadi rami. Alhamdulillah. Ada dari Jawa, Jawa. Alhamdulillah. Ha, ya pokoklah di penjuru. Itu beda jo Mak San. Mak San sampai ke Amerika nonton dia. Mudah-mudahan sanak tu sampai lah ke Amerika lah. Amak, oh ya, ada abang. Jadi, itu namo sabagian tu berpengaruh untuk kawan-kawan. Jadi, den tadi, nah, den dari rumah, den japuik si Asro ko. Mangambok, Mak. Berang yo. Baa nyo ka lalok leh. Iyo, ka lalok nyo ka istirahat, cek. Ah, jadi. I'm bad mood. Den acuah sajo, Mak, yo. Tu tabawa den kini, tu den bujuak nyo, nasi lah makan diak, cek. Emang den alun makan, bukan alun bujuak, yo. Ah, den bujuak lah tadi lah, bali nasi, ah, cek den lah. Oh, itu. Rupo salah samba lo. Samba babek lah baganti. Tapi lain dak bad mood dah jajan. Lain dak? Kan nasi Padang ko endes. Mantap. Nah, di sana. Eh, ya, di sini tidak ada nasi Padang ya. Ini sedikit bahasa Indonesia buat penonton yang orang Indonesia. Di sini adanya rumah makan, karena nasinya udah nasi Padang di kampungnya sendiri. Nah, itulah bahasa Indonesia kita-kita di sini. Kalau saya natural tadi, kalau sebelah kayaknya enggak. Orang lama di Jogja, masa kayak gitu bahasa Indonesia? Seperti itu pula bahasa Indonesia saya. Saya suka lah dek kamu. Eh, karambia dek kamu mah. Mak. Apa? Oh ya, rabab tu stek ah. Sampailah ratok si Asro makan babek. Babek ndak jadi. Ikan baka, wah. Jadi, karano ko temanyo carito lapeh, kito indak manyinggung urang, bialah urang manyinggung awak. Hanyo tabaliak lo, Mak, bah. Ah, itu, Mak kan suko baliak-baliak. Amak labiah suko ditinju urang pado urang, awak maninju urang. Ah, kan ko lo. Apo Mak San acok kanai tinju? Aduh. Mak. Cuba ada tak? Wah, lobak. Lobak. Lai lamak kok, lobak memang lamak. Kadang kan lobak ko lah, anu. Oh, salamat basuo jo kami malam kini, jo Buyuang Tagi, ado Asro, Iping tukang kamera, Mak Hasan tukang goso, tuan ai. Iping, Iping. Iping tu dah ada. So imut. Kalau rabab di saluang memang ada, tapi yang kanai sabalik urang tacik kanai dia memang. Dia sudah makan motor tacik ya dia. Ini nak menyojok dah. Asal jadi muko tu. Oh, rami lah Pasa Tanjuang Baru, lah rami dek anak mudo-mudo. Malam kini mari bagalak-galak, untuang panjang umua kito, Jonei. Amin. Yo, babawa di mana, Bupati? Oh, ampek angkek jon parang jo lintau, takaba parang jo Ulando. Ubek lakek pantang talampau, nan dimintak dek Asro lain pulo. Mintak babek dapek ikan baka. Kadang dipikia nak mantok urang ka mati bisuak, dek nak barababan bana lo sadang makan. Malu, urang barabab malu. Oh, dek kanduang tolonglah mintak, katiko Asro lai basuo. Untuang-untuang dek salah pintak, untuang gapuak sasudah iko. Amin. Dia gapuak dek sudah. Babini sudah tu, nak. Bini dia sudah. Kan itu yang mambawa berkah, nak. Kalau Mak Hasan sajo kurih dah duo bini. Sudah tu jadi pengusaha, dek Dajon kan. Pokok sobok Dajon tu, dia kecek model ka. Siapa ya? Dia baik dek batu. Kau dalam mantan nasi yang beli nasi, kau dah sabuik gua. Bia den ndak lupo. Iyo. Bia den ndak lupo. Ado cak apo lupo, pokok kayo dah kan. Siapa ya, cek ka. Kalau kamasan indak ka mamak den ko. Aset ko, cek ka. Kada jam, siapa ya? Ah, cito apa? Paramak lah cito. Ndak ado baik-baik lah. Kopi ndak bisa minum, kan? Ndak. Ah, ganti kopi, Ping. Eh, sudah padi, Ping, bao ka baladang, to tanam timun jo pitulo. Eh, mulai dari ketek jo nuntuang kito lai ka gadang, untuang manarimo lamo lambeknyo Tuan ai. Oi, amin. Oh, rami lah pasa Banda Buek, rami bajerok pakadaian, dek ula kulek mangulek Asro, jan sampai takulek tulang ikan. Oh, tulang untuak si Putih. Ah, tu. Weh, itu kuciang sanak, ndak bini doh. Oh, takaba Asro alah baranak, patamo nyo caliak anak laki-laki, nyo agiah namo Si Sutan. Si Sutan. Saminggu sasudah itu, barubah anaknyo padusi, nyo agiah namo, oh, si Putri, Mak, eh. Putih, Mak, eh, si ndak ado urang Minang Putri doh. Ha. Mama Putri tadinyo, Putri. Putih. Putri, Putih beda. Oh, Putih. Nyo keturunan kerajaan. Kerajaan Kuciang. Tu gelar apo tu, Ping? Jadi Kuciang Darah Biru. Beko Bang agiah namonyo kalau jantan, Tan Soi Ping sama Ping. Ya. Kali cinta beko namo tu lah. Oh, iyo, nak kena serang bana. Kena serang beko. Tapi Bang tu makai namo Minang lah, berusaha. Si Putih bajalan ka taman budaya, tibo di taman inyo mailang. Bialah cari apak angkek yang baru. Eh, di dalam ko kami kini dalam bagara, no Tuan ai, bagara sambia badendang tong sipiang. Sia namo? Payah namo Piang. Tan Soi Ping. Iyo. Alah lu. Ah, jadi tong. Tan Soi Ping. Tan Soi Ping. Sajak bilo Mak baraja basaluang tu, Mak? Ah, jadi Amak punyo kampus namonyo Alam Terbuka. Kecek urang kini. Mak, kalau itu luruih-luruih Mamak, ado berang kalau model tu, Mak. Jan Mak baso-baso Indonesia. Kecek urang kini Universiti Terbuka. Terbuka. Kalau samaso Amak sampai hari kini namonyo Alam Takambang. Jadi guru. Ah, namonyo A T M. Apo tu? Kalau Alam Takambang Jadi Guru, apo kapanjangan? ATJG. Ah, tu namo fakultas, eh. Jadi Mak baraja. Awak takangkang jadi biawak. Ah. Alam Takambang Jadi Guru. Tu namo pertama. Singkatannyo jadi ATJ. Awak takangkang jadi biawak. Yang jadi masalah ko dah, Jan. Ah. Dah agak maluruihan jo. Apa? Yo. Yo, luruihan lah di dia. Iko kecek Mak San tadi, ambo di kampus Alam Takambang Jadi Guru. Sudah tu, apo pendekannyo? ATJG. Tu fakultasnyo. Ko fakultas atau? Indak kependekannyo. Ai, alah, tadi. Ah, jadi, manuruik guru Amak ko, ah. Yo, sia guru Mak? Ah, ndak buliah ditanyo lah. Oh, ndak buliah. Nyo banyak. Yo, yo. Yang gaib tu banyak. Jadi, keceknyo, guru yang baik tu adalah diri anda sendiri. Tapi, kita harus bertanya kepada orang yang tahu. Ah, apa itu? Yo. Ya? Yo. Ah, bertanyalah kepada orang yang tahu. Pertanyaan den alun tajawek lai. Apa tu? Sajak bilo Mak pandai barabab basaluang, cek den lah. Yo, kalau sajaknyo tu ndak bisa Mak mangecekan tu. Waktu umua bara Mak lah kenal? Nan jaleh Amak mancubo maresiak tangkai rabab ko sajak tahun 80 ah. Oh, nan jaleh untuak rabab ya? Ya. Ah, 2000-an lah. 2000-an. Sebelumnyo Amak kan fokus saluang. Fokus saluang alat tiup. Karano gigi kini lah mulai guyah. Jadi ya Amak tuka lo profesi Amak. Kan baitu. Bapak nu gigi basaluang, Mak? Eh, kalau untuk basaluang memang paralu gigi. Jadi kalau barabab indak bagiginyo bisa aja badendang. Kalau seandainyo gigi tak ado tu malah lasui-lasui bunyi saluang, Mak. Ah, jadi Amak sesuaikan dengan zaman, karano kini zaman metik. Amak pilih zaman metik dulu. Indak bagiginyo lai ka kancangnyo lari, betul. Ha, waktu Ping. Aden maso gaek ko yo bana kalah den lah. Ha. Itu urang tradisi sarupo tu di kato kieh, yo. Iyo, kato kieh. Nah, tapi kato kiehnyo tu lah, aden kok ado kawan-kawan yang meneliti tentang bahaso, pasti ya Mak Hasan ko kato kiehnyo kontemporer gitu, ya kan? Ah, kini tanyo, awak tanyo Mak Hasan tu. Mak, kampuang Mak urang ma, urang banyak tanyo aden. Mak, tu asli, Mak. Kalau tumpah darah namonyo baso Linggis, ya. Eh, baso Linggis. Mak, sabuik jo jaleh, Mak. Baso Inggris. Ah, iyo. Jo jaleh. Atau. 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 Jadi, setelah diterjemahkan ke bahaso kininya, atar. Atar ko di ma, Mak? Atar tu daerahnya di hampir ke Lintau. Oh, dekat Lintau. Dulu kecamatannya namonyo Tanjung Mas. Karano dunia barubah taruih, masuk Kecamatan Padang Gantiang. Berarti dakek jo kampuang salah satu mantan ibu negara, yo. Sia tu? Ah, ya, ya. Ya, yang itu, yang bamando kan, iya, ka mamando. Celebes kita, iya, iya, gitu. Oh. Manjalang itulah kiro-kiro. Ya, dekat, nya di Lintau, dekat, ya. Kita di Atar itu. Ah. Atar itu adalah perbatasan, ya. Perbatasan, ya. Ah, jadi dulu kala, kampuang mak ko ndak masuk peta doh. Iya. Ndak ado titiknyo di peta, jadi agak sulit cari. Kini karano gol, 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 anu mah? Google. Google. Ah, Google lah masuak, jadi lah bisa lo dicari jo peta tu kini. Tapi Mak sebagai urang Atar, Mak agak, yo, sedih kan, saketek. Apo tu? Amak manyabuik tadi dulu Atar ko ndak masuak ka dalam peta dunia doh. Dulu, iyo. Dek gara-gara Google. Ado. Tapi peta. Alah tabaco. Tabaco. Ah, itu. Amak salah. Apo tu? Dek gara-gara fotokopi kampuang Mak tu tabaco dek urang. Eh, itulah, kan lah zaman Google. Ah, tu. Baa kok fotokopi banyak di sinan? Oh, dulu? Iyo. Oh, kini ko ado tugu fotokopi. Ado tugu fotokopi. Iya. Jadi di Atar tu di sana ado tugu fotokopi. Satu-satunya di dunia, saudara. Ah, jadi tugu urang, tugu perjuangan, tugu apo, sinan tu ado tugu fotokopi. Itu, Mak? Iya. Karano bantuak itu, ah. Awak tarimo kasih jo urang tardahulu, kakak-kakak, ado uda-uda yang berkiprah di dalam bidang fotokopi terutama. Berkiprah? Ah, nan payah nan ngetik, Mak. Jadi, partamo kali memanglah urang Atar tu badomisili di Bandung. Ah. Oh, Bandung ya, pijakan. Ya, di Bandung pertama kali dia buka. Setelah itu, berkembanglah dia. Ah, kan bukan bahaso Panjapa? Berkembang, yang bersyukur awak lai tahu, John. Apo? Kalau di barat kan pengangguran tu minim, tidak ada kan. Ya. Alhamdulillah, pemikiran urang kampuang amak ko bantuak itu lo. Aha. Tiok pulang hari rayo nyo bao sorang ka Banduang kan. Oh. Dibuka lapangan kerja. Tiok pulang barikutnyo dibawa kamanakan, sudah itu bawa urang lain, akhirnyo Fotokopi. Yo, fotokopi. Jadi mambuka lapangan kerja bagi yang manganggur di kampuang kan. Jadi syukur awak. Jadi pesan untuk kawan-kawan atau adik-adik, cucu-cucu yang telah sukses, sukses di bidang itu, jadi bersyukurlah kepado pendahulu yang pendahulu. Ah, jadi setelah itu, ah, tanyo cek dulu. Sabalum Mak lanjuik, tanyo cek. Urang sibuk jo fotokopi. Amak baa kok sibuk jo saluang? Ya. Baa ndak fotokopi lo, Mak? Oh, karano bukan ndak sato, Mak. Ah, tapi? Ah, keluarga Amak berapa orang di, memang di fotokopi, di fotokopi di sampai kini. Mulai di adik paling ketek, adik nomor sekian sampai paling ketek, memang di fotokopinyo. Mak anak tuo ko? Menurut kalender hari kini amak tuo. Karano amak, kakak mak tu meninggal dulu. Jadi amak nomor 2 tu mak paling tuo dah. Jadi Mak San ko manik kalender dunsanak masih nomor 1 no ko. Oh iya, kalau aponyo ya. Ah, tu? Ah, jadi sampai kini amak babagi tugas. Aku sero otak ko, Asro. Ya, dah ndak habis ko dah. Alah, kasih sih, kawan. Masalahnya bukan apo. Atau seperti bah. Memang makan saya sedikit ya. Ayo aja seperti aja. Saya ngejar cita rasa. Masalah rokok malu. I love Indonesia. Oh, bak nantun ceto, eh. Jadi, kami babagi tugas sasuai dengan ilmu nan ado. Ah, kan baitu. Karano ilmu amak di ado di bidang dunia seni, ya, mak kambangkan lah di dunia ko. Prinsip amak itu cieknyo, kaya amak tidak mau manunggu bola, tapi suko sesekali harus manjapuik bola. Ah, tu dalam. Ko carito tantang mamak ini, ya. Kan? Pertamo, mamak ndak berkiprah di fotokopi doh. Ndak. Mak berkiprah di dunia seni. Anak bara urang, Mak? Alhamdulillah, sampai di kini nan jaleh tu tingga ampek. Tingga ampek. Ya. Sebab nan partamo lah maningga, ya, Mak, yo. Maningga tahun bara, Mak? 2013 dalam rangka malam Valentine. Pas hari Valentine. Valentine bana. Ah, setelah selesai malam Valentine, dia jatuh di Honda. Ah, gitu. Balangga, kebetulan ado musibah. Ah, tu. Ah, maninggalah anak tuo baliau. Ah, Barampek kini nan tingga. Ya. Ah, ado nan manaruihan ndak? Alhamdulillah, untuk di bidang dunia seni, manuruik mamak kan. Ya. Alai baduo baru. Baduo. Cewek, cowok. Alah, putuih dinyo mambuih saluang. Alhamdulillah, untuk dunia persalongan, untuk sekadar mahembus, insya Allah sudah. Ah, ti mantap. Tapi tu ditambah taruih ilmunyo. Sabagai urang tradisi, harapan Mak ka nan mudo-mudo. Untuk nan mudo-mudo di dunia ko, ako di dunia mamak ko. Ya. Ya, pado khususnyo untuk urang tradisi, ya. Amak tidak menutup kemungkinan untuk berkembang dengan dunia baru. Tapi, nan dunia tradisinya tetap berjalan, kan? Ha. Kalau indak namonyo di ateh musik modern, sairiang. Sairiang. Ha, sairiang jalan. Beko basimpang lo lah tibo, kalau ado sudah basimpang jalan, basimpang lo lah, kan? Jadi, dunsanak, malam ko tagarah sajo dulu, dunsanak. Ah, dunsanak tungguan, kito akan sorot baa kehidupan Mak San sacaro pribadi, dunsanak. Tamasuak batua isu Mak San babini duo. Tu ciek. Ah, di ma sajo rumah bininyo, wak anting dunsanak deh. Tunggu dunsanak. Jangan lupa video berikut dunsanak, yo. Berikutnya. Jangan lupo. Nah. Apo, Mak? Subscribe. Payah mangecek nah, krep, krep se lah. Alah. Ah, jangan lupo krep. Dunsanak, ah, dunsanak. Jangan lupo. Oke. Di Malam Bagurau, ayo lawan Corona.